Estamos en una gran feria y qué mejor que estar en la feria que disfrutar de estos productos en una feria. Un algodón dulce, unos pororó bien ricos, muy bien. Y nosotros aquí te presentamos con estos muebles, con estos carritos que le dejan una presentación espectacular en los eventos. Y qué mejor que mostrar de esta forma tus productos, qué mejor que presentar así para poder vender mucho más. Nosotros te apoyamos aquí con un costo súper accesible. Estamos presentando la máquina de pororó por 1.150.000, ya llevando con el carrito te sale 1.600.000 guaraníes. Y tenemos también la opción de adquirir solamente la máquina de algodón dulce por 1.850.000 o con el carrito te sale 2.300.000 guaraníes. Los dos modelos ya disponibles, una gran feria y en el barrio, en tu plaza, en lo que se viene de eventos, podés marcar presencia con este tipo de emprendimientos. Así que muy fácil empezar tu propio negocio. Comunícate con nosotros que nosotros financiamos, que nosotros tenemos el mejor precio de Paraguay, pago efectivo, que podemos enviarte a todo el país vía transportadora, que podemos hacerte delivery. Aquí estamos, HC Comercial, Asunción, zona terminal.